Malawi Brief. Pamene zambiri zachitika msikuli nazi nkhani madzulo pa MBC za lero pa 21 April 2026. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Nduna yazofalitsa nkhani ya Namalomba yalimbikitsa mzika za mdziko muno kuti ziyambe kupeza mayankho ku mavuto omwe dziko lino lokumana nawo kudzera muluso la makono. Ndunayi yanena izi pomwe imakhazikitsa mpikisano wa anthu aluso mdziko muno omwe bungwe la Makra lizichititsa chaka ndi chaka. Beatrice Mwape anali komweko ndipo wafika ndi ripoti. Mpikisanowu aukhazikitsa molingana ndi zanamira za mumasomphenya a dziko lino a 2063 pa zaulimi, mafakitale, kutukuka kwa anthu pa luso losiyanasiyana ngakhalenso luso la makono. Malinga ndi bungwe la Makra, cholinga chake ndikuonetsera luso lomwe likubweretsa kusintha m'magawo osiyanasiyana chitukuko, kulimbikitsa anthu kuchita zaluso zosiyanasiyana, komanso kulimbikitsa aluso ndi kuzindikira luso la makono lopangidwa mdziko muno. Mawu ake pokhazikitsa mpikisano, nduna yazofalitsa nkhani ya Namalomba ati mpofunika kuti Amalawi ayambe kupeza mayankho pa mavuto a mdziko muno kudzera muluso la makonoli. Namalomba ati izi zithandizira ku chitukuko cha dziko lino, ndipo ati boma liwonetsetsa kuti likupereka zoyenera kuti ntchito yotukula luso la makono mdziko muno ipite patsogolo. Anyamatawa ali ndi kuthekera ndithu kutithandizira zimene apangazo katswiri zimene apangawo lokuti kumagulitsa kunja ndizotheka kuti njira zimene apanga anyamatazi tithaso kumagulitsa ku dziko lonse lapansi lino ndi kumapeza ndalama. Mwina tu nthawi yakuti tizingodziyang'anira kuti ayi tili machimanga, ayi tili mafoja, ayi tili masawa, ayi tipanga mwina mwake tiyambe kuganiza mwina mwake mosinthika kuti no maluso ngati amenewa achinyamatawa titayikapo ndithu chidwi ndikupatsa zonse zoyenerera titha kuyamba kupanga ndalama. Mawu ake kazembe wa dziko la Japan kuno ku Malawi Anaito Yasushi ayamikira boma pa ntchitoyi. Iwo ati pakufunika mgwirizano kuti maluso amakono omwe akubweretsa mayankho pa mavuto a mdziko muno apite patsogolo. Ayasushi ati Japan igwira ntchito ndi boma komanso achinyamatawa popititsa patsogolo lusoli. Ndipo mkulu wa bungwe la Makra Amayamiko Mkoloma ati cholinga chawo nkuonetsetsa kuti luso la makonoli likuchuluka mdziko muno komanso likuyankha mavuto a mdziko muno popereka ntchito kwa achinyamata ngakhalenso kutukula chuma mazina. Apa iwo apempha adindo osiyanasiyana kuti athandize poyika chuma chawo ndi kuthandiza amalusowa kuti dziko lino lipindule. Pakufunika kuti ma innovation amene wawa apange grow akule kodi angakakule bwanji pamene poponso pafunika kuti pakhaleponso kabungwe kamene kangathandize kuti tima innovation timene tipangidwe package bwino ndipo tikhoza kugulisidwa maiko akunja amene ndi timati ma incubators ndi malayi monomoti ndi mabungwe osiyanasiyana amene idera limeneli. Komanso tikatero pakufunikanso ma experts makadaulo odziwa kupanga kuchulukitsa ndalama kupangisa kuti ndalama zichuluke. Ana waso achinyamata athu aso ndofunika kuti aphunzitsidwe kuti kodi ndalama angapange bwanji. So muchoncho ntchito iyi yopangisa kuti ma innovators ukadaulo upite patali kufika pothandiza dziko la Malawi si ntchito ya bungwe limodzi koma pafunika kuti kugwirizana mabungwe onse akhale pamodzi kuti ntchito ipite patsogolo. Anthu aluso oposa 260 ndi omwe anapikisana nawo ndipo 20 ndi omwe awasankha kuti awaunikenso. Opambana awiri pa mpikisanowu akayimira dziko lino ku msonkhano wa AI for Good ku Geneva mdziko la Switzerland mu mwezi wa Julayi. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. Nduna ya samaboma ang'ono ndi chitukuko cha madera ku midzi ya Ben Piri yati boma lakhazikitsa ndondomeko yosamutsa anthu ena ogwira ntchito zosiyanasiyana m'makonsolo a mdziko muno ngati njira imodzi yolimbana ndi katangale komanso kulimbikitsa ntchito za m'makonsolo. Piri ayankhula izi pa msonkhano wa makhansala achizimayi omwe aukonza ndi abungwe la Malawi Local Government Association. Upile Kaisa wafika ndi ripoti. Ndunayi ati katangale komanso kunyalanyaza pa ntchito ndi zina mwa zinthu zomwe zikusokoneza ntchito za boma. Pachifukwa ichi iwo alimbikitsa makhansala achizimayiwa kuti agwire ntchito mozipereka ndi motsata malamulo. Choyambirira nchakuti President a dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika abwera ndi magwiridwe a ntchito anyuwani amene mwina nkumbuyoku kunalibe kwenikweni. Kuti ife tipange zimenezozo tinayenera kuti ma members of staff athunso tiwachape tiwachite orient ndi kuti adziwe kuti magwiridwe a ntchito adzulo si magwiridwe a ntchito alero. Ndiye wonse ndi wokonzeka padakali pano kugwira ntchito motero. A president afuna kuti
anthu azikhala ndi value for money, azidziwa kunena kuti ndikapita kuchipatala nkapeza zoyenerera. Wakwa DC akabwera atitumikira ndi quality yoyenerera, ndiye kuti zikachita choncho zichita bwino. Ndiye kusuntha-sunthako ndi nkhani yonena kuti tionetsetse kuti aliyense akuyamba mwanyuwani. Mkulu wa Mauga Hadrot Mkandawire watsindika zakufunika kwa msonkhanowu ponena kuti ndi imodzi mwa njira zomwe makhansala awa amafotokoza mavuto omwe amakumana nawo. Panapezeka kuti pakufunika kuti pakhale guru bungwe kapena kuti pasi pa bungwe ya association ngati kholo wa makonsolo kuna kuti azimayi amene ali makhansala azikumana nkumagawana ma experience kumauzana amene zikuyendera komanso kumabweretsa poyera zomwe zikumaphinja. Kansala wa dera lalikulezi ku Phalombe Judith Senjere wati zina mwa zinthu zotsamwitsa zomwe amakumana nazo ndi kuchepekedwa pa nkhani za chuma, kusagwirizana pakati pa amayi ndi kuyang'aniridwa pansi. Pali zotsamwitsa zambiri m'madera athu, nthawi zambiri kumakhala kudereredwa kuchoka ku community komanso kudereredwa kwa ife eni timaona ngati sitingakwanitse. Mukudziwa ino ngati mzimayi nthawi zambiri umakhala ndi mtima oganiza kuti ine ndine mzimayi sindingathe, pamene chilungamo chake mzimayi wina lesakhoza kukwanisa. Koma mzimayiyo kuti akwanise pamafunika support yosiyanasiyana ngati kunthandizira financially, nkhani ya ndalama, kuthandizira upangiri mwina wamaphunziro kuti aziwe akochedwe, adziwe kuti akamathandiza anthu ake mu community yake ayende njira zotani kuti ayende mosasamwitsidwa. Msonkhanowu ukuchitika pansi pa mutu oti kusintha kagwiridwe ntchito kamaboma ang'ono polimbikitsa azimayi pa nkhani za utsogoleri. Upire Kaisa, MBC News, Blantyre. Nduna ya zamaphunziro sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka yati alangizi amaphunziro a msukulu za primary ndofunika kwambiri polimbikitsa komanso kupititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Iwo anena izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe amapereka njinga zamoto kwa alangizi ngati mbali imodzi yofuna kuchepetsa mavuto amayendedwe omwe iwo amakumana nawo pogwira ntchito yawo. Chinsisi Moyo wafika ndi ripoti. Boma lapereka njinga za moto 114 za ndalama zokwana 1.5 billion kwacha kuti zithandize alangizi azamaphunziro kufikira sukulu za madera akutali. Nduna ya zamaphunziro sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka ati izi zithandizira kupititsa patsogolo ntchito zoyendera sukulu za primary za boma. Amsaka anati alangiziwa ndi msanamira pa maphunziro ponena kuti amatenga gawo lalikulu pothandizira ndi kuwunikira aphunzitsi pa ntchito yawo komanso kuongolera ophunzira kuti azichita bwino mkalasi. Iwo anaonjezera kuti kusowa kwa mayendedwe abwino kwakhala kukulepheretsa alangiziwa kugwira bwino ntchito yawo komanso kufikira madera akutali. Chimafuta kwenikweni ndi chakuti mapeya amene kuti akafike m'masukulu amene akuyang'anira azikafika mu bwanji. Chifukwa mumadziwa inu kuti sukulu zathu zili patali. Ndiyeno takhala kuti peya ali ndi masukulu 10 oti aziyang'anira azilangiza azifika bwanji m'masukulu 10 amenewo. Ndiyeno pamakhala povuta kuti aziyenda pansi azipita m'masukulu amenewa kukalangiza aphunzitsi ma headmaster ndi ena kuti kodi sukulu ziziyenda bwanji. Koma pano azifika musavuta, akhoza kuyenda pa sukulu angapo pa tsiku kugwira ntchito ndi kuonesa kuti mudera lake maphunziro akuyenda bwino. Ndipo m'mawu awo a Rafael Bereko omwe ndi woyang'anira alangizi azamaphunziro m'boma la Mchinji anati njingazi ziwathandizira kupititsa patsogolo ntchito zawo. Mapeya ambiri tili ndi mavuto amayendedwe kuti tigwire ntchito yathu. Choncho lero popatsidwa njingazi tayamikira kwambiri, ndipo pamene talandiranso uphungu wakuti njingazi zofunika kuti tizisamale pamene tikuzigwiritsa ntchito. Izi ndi zoona zake monga nduna anena. Chilichonse kuti chigwire ntchito yake yoyenerera chimafunika chisamalidwe. Choncho ndi uphungu wanga mopolokezana ndi mmene anduna alangizira kuti njingazi tizigwiritse ntchito moyenerera, ndipo tigwiritse ntchito pamene tikukagwira ntchito yathu m'masukulu kukathandiza kuti maphunziro apite patsogolo. Pali chiyembekezo choti njinga za motozi zithandizira alangizi kufikira sukulu zonse za primary za boma mdziko muno. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe.
Bungwe la Roads Fund Administration RFA lapereka ndalama zokwana 15.5 billion kwacha ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe kuti imange komanso kukonza misewu ya mzindawu. Poyankhula ndi MBC mbali ziwirizi zitatha kukambirana, mkulu wa bungwe la RFA Stuart Malata ati bungwe lawo lakwanitsa kuchita izi kamba kuti tsopano layamba kulandira ndalama za msonkho kuchokera ku mafuta kapena kuti fuel levy zomwe silimalandira mzaka zitatu zapitazi. Kuchokera ku Lilongwe, Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Pakutha pa zokambirana pakati pa bungwe la Roads Fund Administration RFA komanso konsolo ya mzinda wa Lilongwe zomwe cholinga chake chinali kukambirana mmene misewu ya mzinda wa Lilongwe ilili, bungwe la RFA lapereka ndalama zokwana 15.5 billion kwacha ku konsoloyi ndi cholinga choti likonzetse misewu. Mkulu wa bungwe la RFA Stuart Malata anati misewu yambiri mu Lilongwe ndi yonongeka ndipo sizikadatheka kuikonza mzaka zapitazi kamba kakuti panalibiretu ndalama. Amalata anati ndalama zakhonza kudzazonjezera pakatikati pa chaka malingana ndi mmene konsolo ya mzinda wa Lilongwe ingachitire komanso ngati ndalama zapadera zingadzapezeke. Iwo akufotokoza za chiyembekezero chimene ali nacho kuchokera ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe malingana nkuti tsopano bungwe lawo lipereka ndalamazi. Tufuna iwo anthu azigwiritse ntchito ndalama zija moyenera. Ati tufuna misewu imene atakonze ikhale misewu yolimba. Komanso misewu ya makono osangoti ungoyika nsewu osayika moyenda anthu moyika njinga opanda ngalande iyayi zimenezo sitikufuna. Pothirapo ndemanga pa zimenezi, mkulu wa konsolo ya mzinda wa Lilongwe Clement Stambuli anati pali misewu ina ya mzinda wa Lilongwe imene ikufunika kuyambiranso kumanga, pamene ina ikufunika kungoyikonza pena ndi pena, pamene ina imene idayima kamba kakusowa ka ndalama ikungofunika kumalizitsa. Mwa misewu ina imene ili pansi pa ntchito imeneyi ndi msewu ochokera ku Sherabu ku area 47 kudutsa pa mtsinje wa Lingadzi kukafika ku Bingu National Stadium. Msewu ina ndi ochoka ku area 18 kukafika kwa Senti, pamene wina ndi ochoka mu msewu waukulu wa Chilima Highway kukafika ku Kamuzu Barracks. Ntchito zikuyembekezeka kuyamba miyezi iwiri kudzayi malingana ndi Stambuli. Misewu imeneyi tiyamba posachedwapa ifeyo ngati Lilongwe City Council tikufunanso kuti tikhale ndi mgwirizano ndi Malawi Defence Force yoti tithandizane nayo kukonza misewu ya mtawuni ya Lilongwe. Komanso tili ndi misewu ina imene inayambidwa kale kumbuyoko koma chifukwa cha ndalama zaka zitatu zapitazi ntchito zonse za misewu zidayima, ndalama zinakhanga zinavuta kwambiri, ndiye panali makontrakta amene amagwira kale ntchitozo. Ndiye mmene ndalama zabwera tipitano kukaitana makontrakta aja kuti tikhale pansi tikambirane kuti tiyambepo kuti kodi ntchitozi tigwira motani. Pambali pa konsolo ya mzinda wa Lilongwe pali makonsolo enanso a mizinda ina, ma municipality komanso makonsolo a maboma amene atapindule nawo ndi thandizo la ndalama lochokera ku Roads Fund Administration. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Nduna ya zamalimidwe a Rosa Mbilizi lero yatsekulira malonda fodya ku msika wa Chinkhoma ku Kasungu ndi pempho kwa alimi kuti apitirize kulima fodya wapamamba yemwe angakhale ndi chikoka ku misika. Pamene msikawo umayamba fodya wina amamugula $3 ndipo mtengo wochepetsetsa unali $1.20. Ambilizi apemphanso ogula fodya kuti agule fodyayi pa mtengo wabwino kuti alimi apeze phindu kuchokera ku ntchito yawo. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Nthambi yona zophunzitsa anthu zinthu zosiyanasiyana mu nduna zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi yayamba ntchito yokhazikitsa mabwalo okambirana nkhani zosiyanasiyana. Polankhula pa msonkhano okhazikitsa ntchito imboma la Blantyre ogwirizira udindo wa mkulu wa nthambi ya Lawrence Useni ati mabwalowa athandizira kufalitsa uthenga woyenera pa zochitika za mdziko lino. Ruth Chinangwa wafika ndi ripoti. Malinga ndi Ausen, mabwalowa awakhazikitsa ngati njira imodzi yokwaniritsa mfundo za chitukuko za 2063 zophunzitsa anthu nkhani zosiyanasiyana. Mabwalo awa akutsatira masomphenya metri nawo ama 2063 ya dziko lathu, makamaka zaka 10 zoyambirira, pamene tikukamba za kusintha maganizidwe ndi machitidwe ya zinthu zija pa Chingerezi tikuti mindset change. Mindset change
singabwere mogwiritsa ntchito mphamvu, ndiye tikutenga njira yokuti tiyaphunzitse Amalawi kuti asinthe maganizo awo pa ntchito ya zinthu. Pa nkhani yophunzitsa anthu ku Malawi kuno kwa nthawi yayitali aliyense akhala ophunzitsa anthu chilichonse chimene akufuna opanda boma kuonapo kuti anthuwa akuphunzitsidwa zotani. Ndiye pano ngati boma tatenga tsopano gawo lakuti tiziyang'ana kuti zimene anthu akuphunzitsidwa ku Malawi kuno zikhale ndi mmene ndondomeko wa boma ulili, komanso kuti zinthu zikhale zofanana. Polankhula pamwambowu bwanamkubwa wa boma la Blantyre a Alex Ndoko ati mabwalowa alimbikitsa anthu kumadera kutenga nawo mbali pa chitukuko momasuka. Blantyre pakali pano nakuti tikhazikitsa ya pa district level kudzera ku deke yathu, komano ngati komatiye kwathu kumene tikapange popairu tikoyambira ndi kwatiye chigalu tikhati ndi mavuto ndithu nakuti nkhani zokhuzana ndi kuphunzitsa anthu za civic education tazambiti mango wasira amene amapanga zimene ndi abungwe la naisi komanso mabungwe ena amene aboma, komano tinivomereze kuti nakuti ntchito imene ndi yayikulu Malawi ndi wankulu. Ntchito imativuta ndipo yakhale kutivuta kuti tikafikire anthu bwinobwino chifukwa tifundire anthu asinthe mmene amaganizira, komanso kuti anthu azikhala ndi umwini pa iwo eni yake ndi dera lawo ndi zitukuko zawo. Pafupifupi mabwalo 400 akuyembekezeka kuwakhazikitsa maboma onse a dziko lino, ndipo boma ligwiritsa ntchito ndalama zokwana 5 billion kwacha pa ntchitoyi. Ruth Chinangwa, MBC, Blantyre. Bungwe la mgwirizano wa alimi la Farmers Union of Malawi likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yomwe cholinga chake ndi kutukula achinyamata pachuma yomwe akuyitchula kuti High Value Agriculture for Accelerated Youth Entrepreneurship mboma la Mangochi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli a Edwin Mutali wati pogwiritsa ntchito ndalama zokwana 1.28 million US azipereka mwayi kwa achinyamata kuti akhale ndi zochita zomwe zingawathandize kuchoka mu mphawi. Tindi zambiri mulipotiri. Ngati njira imodzi yothandiza boma pa ntchito yotukula achinyamata kukhala odzidalira pachuma, boma la Mangochi bungwe la Farmers Union of Malawi lati liyambitsa ntchito yomwe akuyitcha High Value Agriculture for Accelerated Youth Entrepreneurship mboma la Mangochi. Mkulu ona zakafukufuku ku bungweli a Edwin Mutali ati kudzera mu ntchitoyi akuyembekezera kufikira achinyamata ochuluka ndi maphunziro osiyanasiyana okhudza njira zamakono za ulimi, kuchulukitsa zokolola, kuonjezera phindu pa zokolola, komanso momwe angapezere misika yodalirika. Choyamba achinyamata ambiri kuti apeza ntchito mu agriculture imene ndanena kuti kuna achinyamata 150,000. Chachiwiri tifuna tipangenso facilitate nkhani za misika kuti achinyamata awa azipeza misika mosavuta. Tikupanga implement model yotchedwa market led approach yomwe tikupeza kaye misika kena kuwauza achinyamata kuti apange produce kuti apange supply misika yomwe tayipeza kaleji. Pothirapo ndemanga mkulu ona za mapulani ndi chitukuko ku konsolo ya boma la Mangochi a Newton Muntali ayamikira bungwe la Farmers Union of Malawi chifukwa choganizira boma la Mangochi pa ntchitoyi, ponena kuti ithandizira kusintha miyoyo ya achinyamata ochuluka. Achinyamata ali ndi chidwi chochuluka kwambiri ndipo amapanga ma business osiyanasiyana ali ulimi and business imodzi imene achinyamata amapanga, ndipo kubwera kwa project imene kuwathandizanso kuti mabizinesi yawo azaulimiwa apite patsogolo. Bungwe la Farmers Union of Malawi likugwira ntchito ngati yomweyi m'maboma ena 10. Kampani ya Smile Life Insurance yapereka ndalama zokwana 100 million kwacha kuti zithandize kuthumba la chitukuko la ophunzira pa skulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology MUST. Poyankhula pamwambo osainirana mgwirizano wa ndalamazi, mkulu wa kampani iyi Mayi Beatrice Mangwana ati cholinga chawo ndi kupititsa patsogolo masomphenya a skulu ya MUST popereka mwayi wa maphunziro kwa ana ochuluka. Elin Chimoyo wafika ndi ripoti. Thumbali adalikhazikitsa ndi cholinga chothandizira ophunzira omwe ali ovutika kuti akwanitse kulipira sukulu komanso kupeza malo ogona nthawi ya maphunziro awo.
ndipo chikhazikitsireni tumbali kampani zosiyanasiyana zakhala ziwika ndalama zochuluka monga momwe Smile Life Insurance yachitiramo. Mkulu wa kampani Mayi Beatrice Mangwana akufotokoza zambiri. Timaona zazikulu zimene masti amapanga and timaonanso kuti amayesesa ma initiatives oti ana skulu asamavutike ndi mafizi because ana ena amasankhidwa koma mwina alibe kuthekera. Komano ma initiatives amene akupangidwa awa ndi amene sefera ajoina athandiza kuti ana skulu amene ali ocheperekedwa azitha kupitiriza maphunziro awo bwinobwino popanda zipsinjo zilizonse kumaliza skulu enakonso kudzatukulanso dziko lathu la Malawi. Ndipo wachiwiri wa mkulu wa sukulu ya ukachenjeri ya Mast Awuza Mandala ati thandizoli lawapeza pa nthawi yoyenerera ndipo iwathandiza kufikira ana asukulu ovutika kuti akwanitse kupitiriza maphunziro awo. Monga ku Mast kuno tukuyambika kwambiri kuti Smile Life atipasa thandizo lokwana 100 million kwacha lomwe likuonjezera ku dongosolo limene tinapanga lolandira ndalama kuchokera ku makampani ndikuzisunga ndalama zija kuti zikule zikafika stage ina yake zikapanga machuwa ife timagwisa ntchito zimene zatikukazo kuthandizira ophunzira athu amene akusowekera thandizo monga lopereka fizi ngakhalenso chakudya komanso malo ogona. Kotero ife ndifothokoza ko basi kwa Smile Life Insurance kuti iwo atiganizira. Pakadali pano pali chiyembekezo choti ndalama zoposa 530 million kwacha azitapa kutumbali kuti athandizire ophunzira oposa 200. Edin Chimoyo, MBC, Blantyre. Amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV mdziko muno awalimbikitsa kuti azikayezetsa kansa ya khomo la chiberekero pafupipafupi ndi cholinga choti achepetse chiopsezo chodwala nthendayi. Pempholi lomwe lachokera kwa dokotala wa uchembere wabwino pa chipatala cha Queen Elizabeth komanso bungwe la mgwirizano wa amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV lakola ladza pomwe ntchito yapadera yoyeza kansa la khomo la chiberekero ili mkati mboma la Mwanza. Temba Mwali wafika ndi ripoti. Ntchitoyi akuyigwira ndi thandizo lochokera ku bungwe la Mahecas pamodzi ndi chipatala cha Queen Elizabeth, chipatala cha boma cha Mwanza ndi sukulu ya ukachenjede ya Kuhes. Poyankhula ndi MPC, dotolo wa za uchembere wabwino pa chipatala cha Queens, Dr. Green Lasten, anati amayi omwe ali ndi kachirombo ka HIV amakhala pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya kansa ya khomo la chiberekero. Amayi onse amene ali ndi kachirombo koyambitsa HIV amayenera tinene kuti koyambitsa AIDS amayenera kuti pa miyezi 12 miyezi 12 ina iliyonse timayenera kuti tiwayeze ngati ali ndi kansa kapena ngati kansa ya khomo la chiberekero yayamba kapena ayi. Izitu ndizogwirizana chifukwa chonena kuti kachirombo kacha kamene kamamuyika mayi pa chiopsezo chachikulu kuti akhoza kukhala ndi kansa la khomo la chiberekero kamaberekana mwansanga mwa munthu amene chitetezo chake chili chotsika pa zifukwa zosiyanasiyana. Pamene kwathu kuno chitetezo nthawi zambiri cha zifukwa zimene zimapangitsa kuti chitetezo cha munthu chikhale chotsika kwambiri ndi kachirombo kamene kakoyambitsa AIDS. Ndipo mawu ake president wa bungwe la kola mboma la Mwanza Edith Kachulu yemwe anapezeka ndi kachirombo ka HIV mu chaka cha 2010 wati chitetezo cha munthu yemwe ali ndi kachirombo ka HIV chimakhala chochepa zomwe zimawayika pa chiopsezo chodwala nthenda ya kansa. Leo malangizo wangu wauza azimayi anzanga kuti asawope abwere kuchipatala azayezese nkhani ya kansa ya khomo la chiberekero chifukwa akamayezesa kansa iti azateteza amadziwa chifukwa ngati kuyoti yangoyamba kumene anthu amatetezedwa bwino komanso nthawi zina anthu timatha kumanamizana kumudzi kucha kuti ayikuyezesa kansa kumawawa ayi sizimawawa ndi zabwinobwino ndithu pamene amayi anzanga kuti abwere aziteteza. Pakali pano mkulu wa bungwe la Mahecas kuno ku Malawi Lawrence Gogodas wapempha mafumu mdziko muno kuti adzikhala patsogolo kulimbikitsa amayi kuti akayezese kansa ya khomo la chiberekero. Uthenga winanso umene tifuna tilimbikitse mafumu m'midzimu kuti auze anthu awo amene amakhala nawo m'midzi kuti akamamva uthenga woterewo azithamanga kumazayezetsa
komanso osati chifukwa chona kuti anthu tikufika kumamidzi koma ngati ali nkuthekera kopita zipatala zimene ali nazo pafupi ndikuwalimbikitsa kuti mafumu azawuza anthu awo ubwino wakuyezesa khansa ya khomo la chiberekero. Kuchokera pomwe ntchitoyi inayambira mbomali, amayi oposa 300 ayezetsa nthendayi, ndipo mwa iwo amayi asanu ndi mmodzi ndiwo akuganiziridwa kuti ali ndi nthendayi. Temba Mwale, MPC Mwanza. Ndipo mu nkhani za masewero, bungwe loyendetsa masewero a mpira wamiyendo mchigawo chakumpoto lali ndi nkhawa kuti matimu amoyale ndi Mzuzu City Hammers akhoza osachita bwino mu mpikisano yawo kamba kakuchedwa kwa ntchito yokonzanso bwalo la Mzuzu. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la Ludovico Nyirenda. Potsatira kusavomerezeka kwa bwalo la Mzuzu kuti pasachitikepo masewero a mpikisano wa ligi yaikulu ya dziko lino ndi bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la Football Association of Malawi FAM, bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo ku chigawo chakumpoto la Northern Region Football Association linapempha meya wa mzinda wa Mzuzu kuti akaone momwe ntchito yokonzanso bwaloli ikuyendera. Malingana ndi wapampando wa bungweli Amasiya Nyasuru, bungwe lawo komanso anthu okonda masewero a mpira wa miyendo ali ndi nkhawa kuti matimu amoyale ndi Mzuzu City Hammers atha kutuluka mpikisano ya ligi yaikulu ya FDH yomwe timu ya moyale komanso NBS yomwe timu ya Mzuzu City Hammers asewere chaka chino. Anyasuru anatinso kulephera kuchita machawi pokonzanso bwaloli zimasokoneza matimuwa kuchita bwino pa masewero awo kamba kuti amagwiritsa ntchito bwalo la zamasewero la Lumphi lomwe si bwalo lawo. Kumbali ya maplayers kuyenda mitunda itali amatopa ndi malo moti athe kupereka performance yoti itipase malizatsa bwino, malizatsa satha kubwera. So chinatikhuza kwambiri kuti tiapemphe ameya athu atisogolere kuti Mzuzu Stadium ikonzedwe mwansangansanga kuti magames amene azibwera kusogolo athe kumaseweredwa pa Mzuzu Stadium. Wachiwiri kwa mlemba bungwe loyendetsa ligi yaikulu mdziko muno ya Sulom, Adonis Chilonga, anati pakufunika zinthu zingapo kuti bwaloli likhale lovomerezeka. Titati tiyang'anitsitse palibe maeria awiri atatu amene kufunika kuti akonzedwe kuti afike pa mulingo weniweni umene umafunika ndi a club licensing. Komano atati tachechapo bwinobwino ndikudidimizapo ndi chibomaki, I think ground imene tinakukhala lede kuti igwiritsidwe ntchito. Meya wa mzinda wa Mzuzu Achembekezo Moses anati khonsolo ya Mzuzu iyesetsa kuti ntchito yokonza bwaloli iyende mwansanga. Stadium sili bwino siya kuti kungamenyedwe mpira, komano anthu amene ali mkatimu akugwira ntchito zikuoneka kuti zitheka, andipatsa 1 week kuti by week inoyi akhala kumaliza. Mbali zonse zomwe zinali nawo pa ulendo woona ntchito yokonzanso bwalo la Mzuzu ikuyendera zagwirizana kuti zipitanso lolemba sabata yosatira kuti akaone momwe ntchitoyi ikuyendera. Ludovico Nyirenda, MPC Mzuzu. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake.